فالاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. هذه الساعة يتنزل الملك تنزلا يليق بجلاله وكماله ليباهي بكم يا أهل عرفات أهل السماوات. Melengkapi informasi sebelumnya, untuk mengukur keakuratan sebuah berita, saya cek langsung ke akun resminya Syekh Muhammad Hasan. Di sana di salah satu video yang diposting dan diberikan judul Hari Penyempurnaan Agama dan Mengutuhkan Nikmat Khutbah Arafah Syekh Dr. Muhammad Hasan 1445 Hijriah. Kurang lebihnya di menit 22 sampai 26 lah poin yang diangkat oleh beberapa orang itu menjadi indikasi taubatnya Syekh Muhammad Hasan. Nah, kemudian di sini saya akan men-share komentar dari Dr. Abdul Qadir Husain, di mana di komentar videonya beliau di sana diberikan judul Muhammad Hasan, apakah beliau tobat dari tajsim Wahabiyah Karomiyah Taimiyah? Tanda tanya. Di sini saya hanya akan mengambil poin-poin atau cuplikan-cuplikan komentar beliau yang terkait langsung dengan Syekh Muhammad Hasan ini dan beberapa poin yang mungkin dianggap penting yang terkait dengan apa yang dibahas di dalam videonya beliau. Kita lihat dulu. قضية من شخص مشهور إعلاميا وعنده خبرة عالية إذ دراسته الإعلام وله انتشار واسع جدا في الشارع الشعبي المصري، وفي يوم من الأيام أرادت قنوات الوهابية أن توهب العالم الإسلامي فكانت تعتمد عليه. هو الأخ محمد حسان. Saya akan mencoba sampaikan apa esensi yang dikatakan beliau ya. Kurang lebihnya dari video barusan itu beliau mengatakan topik penting dalam hal ini adalah seorang public figure yang terkenal. Jam terbangnya sudah lama, pengaruhnya luar biasa sekali di tengah masyarakat, khususnya di Mesir sana. Bahkan dalam satu kesempatan apabila saluran-saluran Wahabi ingin menggemparkan dunia Islam, maka orang ini dijadikan pegangan, yaitu Syekh Muhammad Hasan ini. هذه الظاهرة تدل على ماذا؟ هذه الظاهرة تدل طبعا نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يكون قد تاب وأناب، وخاصة هذا الموقف موقف عرفات يعني موقف الالتجاء إلى الله سبحانه، ليس موقف مجاملات وليس موقف يعني تسجيل ترندات وحاجات كذا، لا، هذا موقف يعني ينبغي أن يكون الإنسان مقبلا على ربه سبحانه وتعالى. بالنسبة للأخ محمد حسان نرجو من الله سبحانه وتعالى له أن يستمر على هذه التوبة ولا يتراجع كما تراجع من قبل، وأسأل الله تعالى له التأييد. هل ترك مذهب الوهابية؟ نعم، ترك مذهب الوهابية في أخطر مسألة من مسائلهم وهي التجسيم. طبعا الوهابية مركب من مذاهب متعددة، لكن هذه أخطرها، يعني لا مذهبية، الأشياء الأخرى هذه إن شاء الله بإذن الله يعود. Fenomena ini menunjukkan apa? Tentu saja kami berharap beliau Muhammad Hasan telah bertaubat. Sebab hari berwukuf di Arafah adalah hari bersimpuh kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hari untuk menarik simpati atau perhatian manusia. Mauqif Arafah adalah hari seharusnya setiap orang menghadapkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berhubungan dengan Muhammad Hasan ini, kami berharap semoga beliau terus dalam taubat ini, tidak meralat kembali seperti sebelumnya. Nah, di dalam poin itu saya bertanya-tanya, apakah artinya Syekh Muhammad Hasan ini memang seperti itu orangnya, yakni pernah mengatakan seperti itu tapi kemudian meralat lagi, atau bagaimana gitu. Atau barangkali yang dimaksud itu adalah ya beliau tidak kembali kepada jalan sebelumnya, di mana beliau akan senantiasa memegang pandangannya yang baru. Intinya semoga saja Allah Subhanahu wa taala menguatkan beliau. Nah, sekarang apakah artinya beliau telah meninggalkan Wahabi? Benar, beliau telah meninggalkan dalam masalah paling serius dari masalah-masalah Wahabiyah, yaitu tentang persoalan tajzim. Wahabi banyak sekali persoalannya, dan yang paling serius adalah persoalan tajzim ini. Persoalan lain seperti persoalan tentang anti mazhab
dan persoalan-persoalan yang lainnya, insya Allah dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan terulang kembali. لكن المرجو من محمد حسان أن يستمر على هذا النهج، وأسأل الله له الثبات والتأييد. طبعا عقيدته هذه عقيدة أهل السنة والجماعة بامتياز، إذا مات يموت على عقيدة السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم. ونرجو أيضا من باقي إخواننا السلفيين أن يراجعوا هذا المنهج الفاسد الكاسد. هذه آخرة وهذا دين. أنتم تخالفون السلف. ابن تيمية ليس ممثلا رسميا للسلف، أنتم واهمون في هذا. Yang diharapkan dari Muhammad Hasan adalah agar senantiasa menapaki jalurnya ahlu sunnah ini. Sampai kapan? Tentu saja sampai meninggal nanti. Meninggal memeluk akidah salafus soleh. Dan kami meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar diberikan keteguhan dan kekuatan. Kami berharap juga saudara-saudara kami yang lain dari kalangan salafi agar beranjak dari manhaj yang rusak dan malang ini. Pesan beliau yang terakhir, kalian tuh bertentangan dengan manhaj salaf. Ibnu Taimiyah bukanlah model ideal yang mencerminkan salaf. Kalian halu dalam persoalan ini. Ya termasuk halu pada Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kalau misalnya kalian menganggap sebagai cerminan salaf paripurna. Konon katanya nih ya, beliau ini yang menghidupkan kembali pemikiran-pemikiran Ibnu Taimiyah yang sebelumnya telah jadi catatan hitam di dalam sejarah pemikiran Islam. Syekh Abdul Qadir juga mengatakan dalam komentarnya yang kurang lebih poinnya begini. Beberapa tokoh berpengaruh Wahabi, beliau menyebutkan 3 nama, diantaranya Syekh Muhammad Hasan ini, bahwasannya ini menunjukkan semakin dekatnya kehancuran Wahabi. Setelah beberapa keretakan-keretakan yang mulai nampak, beliau menyebutkan beberapa hal yang dimaksudkan itu. Kalau nggak percaya, silakan simak videonya langsung. Dan yang perlu dicatat, kita sedang membicarakan tentang isu Wahabi internasional ya.